Accroché à la pluie, je le vois encore, Jacques, descendre le chemin du four banal, des feuilles mortes en chapeau sur la tête, des épiclèses à cercueil ouvert. Ses yeux baissés cherchaient le galop d'un cheval sur les pierres. Il entendait plus bas le cristal achronique du ruisseau courir le long de quelques ruines abîmées de murs et de cendres. Dans le soir, montée de la brume qui heurte les rêves du matin tombant de la lune, et cette terre alourdissant l'église, dont les cloches sonnent des coups de bêche dans la solitude. Des ombres étroites passent de la ruelle de Sèvres au guet des chevaux, avec la peste chassieuse. Les feux s'éteignent dans les closeaux, plus vite qu'aucune prière n'est jamais montée d'une bougie. Sous la lune d'automne, comme une galette de glaise gelée, l'ombre raccourcie, il pense à tous ces soirs où il enterrait les cours d'eau dont les mannes tracent des rives avec les nuages. Après une visite au chapitre, il retourne à l'église, prier avec ses squelettes, grotesques, pendus au gibet barbouillé d'un vitrail, dans la nuit qui tombe comme un crêpe sur les fontaines. Sa pensée va d'un pas, couper l'ombre d'un rêve. À l'aube violette dans sa tunique mélancolique, en jonglant le rite des eaux bénites et frissonnant la prière, il sent la mort absorbée dans l'amertume d'une relique s'ouvrant comme une fleur d'hiver. Tout à l'heure, l'âge voûté, presque déjà sous un ciel en bois, il repartira par cette montée du Vézelay. Le souvenir fiévreux du Var, comme une trace derrière lui, il saisira fugitivement ensemble la pierre, l'ombre, l'oiseau, la prière.